Seanca e dytë e procesit më të madh gjyqësor për zjarrin në Disko Klub Impuls në Koçan, ku humbën jetën 63 persona. Në këtë seancë ishte paraparë që të akuzuarit të shprehen nëse ndihen fajtor, por avokatët reaguan për shkak të bashkimit të akt akuzës fillestare me atë ndaj pronarit të kompanisë së sigurimit. Ata theksuan se vetë bashkimi ka sjellë ndryshim të akuzës dhe se të akuzuarit duhet të marrin dhe të shqyrtojnë atë e më pas të deklarohen për fajësi. Avokatët shtuan se me bashkimin akt akuza është bërë kaotike, provat janë përzirë dhe nuk është e qartë cila provë për cilën pjesë të çështjes vlen. Нас ни беше доставено тоа интегрирано така наречено обвинение, но ниту на еден од обвинетите. Ние во судница како бранители не сме обвинети, ние сме во судница ради обвинетите кои го немаат обвинението за да знаат зошто седат во судници, зошто се обвинети. Дел од нив се во притвор, дел се во куќни притвори. Несериозно е од обвинителството да не достави, па макар и вакво интегрирано обвинение на обвинетите, затоа што денес ни предстоеше изјаснување на вина. Како некој ќе се изјасни за вина ако го нема она да го прочита зашто е обвинет? Однесувањето на обвинителството е несериозно. Несериозно е кон судот, несериозно е пред се кон семејствата на загинатите, несериозно е кон одбраната и несериозно е кон обвинетите лица. Ако дозволиме било што да поминува, како што посакува обвинителството, ние на крајот на денот нема да дојдеме до она за што сите се залагаме, а тоа е одговорните лица да ја сносат одговорноста, невините лица што доста ги има во овој предмет со оглед на квалификацијата на делото, да бидат ослободени од вина. Меѓутоа, со ваквото однесување на обвинителството едноставно не се дава шанса на самата постапка. Edhe pse prokuroria tha se akt akuza është e njëjta dhe nuk ka nevojë për shtypje, gjykatësja Diana Gruevska-Ilevska e pranoi vërejtjen e avokatëve. Për shkak të shtyrjes së deklarimit të akuzuarve, ajo tha se seanca e sotme do të shfrytëzohet për deklarimet mbi kërkesat për dëmshpërblim nga familjarët. Ata dhe sot ishin pranishëm në sallë dhe thanë se janë të kënaqur me mënyrën si pe udhëheq procesin gjykatësja. Повеќе од 8 месеци ние родителите на починатите деца живееме во агонија. И кај мене, кога заврши првото рочиште, се појави една искра на надеж, а токму причината за таа надеж е судиката и воведниот дел на обвинителите. Ние, родителите на починатите деца, бараме само правда. Од тој кобе 16 март и на почетните маршеви и денес велам дека никој од нас не растел дете за да стане херој, туку да стане човек. За жал, нашите невини деца кои ги убија ја платија цената на овој корумпиран систем. Ndërkohë para vazhdimit të sotëm të procesit për zjarrin në Koçan, Lëvizja Kush është i radhës realizoi një aksion gueril, duke vendosur sy të vizatuar përballë gjykatës penale. Mesazhi i aksionit ishte se publiku po e ndjek me vëmendje procesin dhe se të gjitha syt janë të drejtuar ka institucione që duhet të sigurojnë një gjykim të drejtë dhe të pavarur.